Iyi ni Musi Champion TV, musaza mubimenyereye. Musi Champion TV ni televiziyo isanzwe ikora ku rubuga rwa YouTube, ikaba isanzwe kwerekana vya hafi ikigo Disara. Ikigo Disara naco ni ikigo gisanzwe gikora imirimo itandukanye, aho cigisha abana basanzwe bagendana ubumuga, kirafise n'abaganga bajeje kubagorora. Mbere ikigo Disara gisanzwe gikorera no mu kindi gisata kijanye n'uburimyi n'ubworozi, aho gitanga ibitungwa ku bantu basanzwe bagendana ubumuga. Tubasabe rero abantu bariko bakurikirana kino kiganiro cacu kugira s'abonner cyangwa kugira subscribe kugira ngo bikunde iki kiganiro kibashe kugera kure. Ndabizi ko gishobora gufasha abantu benshi. Kumwe n'umwe asanzwe ari umuganga akora mu kigo Disara, asanzwe ajejwe kugorora abana bagendana ubumuga, baba abana biga mu kigo Disara canke baba abandi bana bari mu mihana iwabo, arabasangayo. Mw'uno mwanya twinjiye dusanga ari mu cumba aho hari umwana aho asanzwe aba, dusanze hari ibikorwa ariko aramukorera. Reka tubanze kwanza tumusabe atwidondora, atubwire amazina yiwe, atubwire n'ibyo asanzwe ajejwe, aca agira akatubwira mbega yari mu biki, yari mu yihe ntumbero. Murakoze cyane, mumenyeshamakuru. Mu ntumbero y'uko turiko turafasha ikigo Disara, turafasha cyane cyane aba bana kubavura. Hanyuma rero aha mubona dufise umwana ngaha, turiko turagerageza tumuvura. Urabona uburyo umwana arimwo. Ni umwana yitwa Irishura Steve, asanzwe afise imyaka 7. Hama umwana afise kutihindukiza ngo ashobore kwivyura, aguma aryamye, akaryama iruhande rumwe. Nico gituma natwe mu buvuzi dushobora kumukorera kugira ngo dushike ku ihangiro canke objectif dufise, ni objectif yo kwicara. Nico gituma rero tuca tugerageza tukamuvura, tumuvuye mu bijanye no kumumobiriza, mu kwetira, mu kugira icyo bita développement de nerfs, kugira ngo umwana ashobore kugira iki? Kwicara. Nico gituma rero ubona twariko turagira ama mobilisation, ama étirement, hanyuma n'ama retournement, kugira ngo umwana we nyene bije muri we aze aravyikorera. Hanyuma hambavu y'ivyo, ihangiro nyamukuru kuri uno mwana ni ihangiro rijanye n'uko umwana ashobora kwicara. Umwana ashobora kwicara. Hambavu yo kuryo hangiro ryo kwicara, umwana ashobora kwicara mu gihe adafise izosi rikomeye. Mu minsi rero tumaranye n'uwo mwana, turabona ko izosi ryatanguye gukomera. Hanyuma mu minsi arashobora kugira iki? Gushobora kwicara. Nko mu kwivyura arashobora gukoresha amaboko, akaja mu kuva mu kuryama aja kwicara, mugabo abikora afashijwe n'umuganga. Yego, turumvise ko muhejeje kutuyagira ibyo musanze mukorera abana basanzwe bari mu kigo Disara. Mbega twashaka tubabaze, uwo mwana mumuravye afise ubumuga, amugaye gute? Ubumuga bwiwe buri muhe mugwi? Murakoze cyane. Uyu mwana ubumuga bwiwe, ikintu cya mbere coco ari mu bumuga bita paralysie cérébrale infantile. Ni ukuvuga ubwo bumuga buba bushingiye cyane imizi mu dutsi sozabwenge. Hanyuma muri iyo paralysie cérébrale haca habamwo n'ico bita ama troubles associés, ibi vyo kudashobora guhekenya. Hanyuma kandi ugasanga bufashe n'ibindi bice by'umubiri, cyane cyane ku maboko no ku maguru no ku mutumba. Muravye mukitegereza ingene ameze, murabona ko amaboko yiwe adashoboye kuza aragorora, aguma ari uruhande rumwe, nubwo rimwe na rimwe akunda kugira ico bita variation, akagorora cyangwa afunya, mugabo umwanya munini aguma afunyije, uhereye mu ntoki ukagenda aho bita muri poignet na coude, hanyuma na épaule. Umanutse naho urabona ko ku mutumba naho nyine urabona ko atagororotse neza. Amaguru nayo urabona ko afise ico bita attitude ya coup-de-vent, amaguru yose agwa uruhande rumwe. Ivyo rero bica bimuzanira ingorane, ugasanga igufa rimwe ry'ukuguru kumwe rirasohotse, iri naryo itera iduga muri hanche. Twebwe rero mu kubavura, mwabonye mu kanya ingene twagiye turabavura, turagerageza tukamobiriza, tuketira, tukagira ico bita nerfs. Mvuga niveau d'évolution motrice, ingene umwana ashobora kwifasha bivanye nawe ingene uri kuramufasha. Hanyuma tuba dufise intumbero mu kuvura uno mwana. Intumbero y'umwana, dushaka ko umwana yicara, dushaka ko umwana yicara. Hama mu kumwicarika nuko abanza gukomera ico bita izosi, nari nabibabwiye. Hanyuma ubu turabona yuko mu minsi tumaze iminsi tumuvura, izosi ryatanguye gukomera. Mugabo tuca dusaba vya bikoresho nyunganira muvuzi, ni ukuvuga nk'ubu hakeneye agatebe ko kwicaramwo. Ego, murahejeje kutubwira uburwayi bwiwe, umugwi burimo n'icyo mumufasha. Twashaka kumenya k'ubwo burwayi nyine mutubwiye, mbega bizoshoboka ko yuko mumuvura agakira akamera nk'abandi bana, cyangwa ubwo burwayi no ku bandi basanzwe babufise burakira? Mwogira icyo mubwiye abariko baradukurikira. Ego cyane, ni ukuvuga ngo mumenyeshamakuru, ubu burwayi bw'aba bana ni by'ukuri ntibushobora gukira complètement, ntibishoboka, ariko buragabanuka. Ni ukuvuga dufatiye ku mitsi, imitsi ibidadaraye, mugabo uko tugenda turamugirira ama mobilisation, za nguvu ziri mu mitsi ziragabanuka, ugasanga rya hangiro dushaka turarishitseko. Hanyuma iyo gukira vy'ukuri, ubumuga nk'ubu ntibushobora gukira complètement, oya, ntibukira gose, ahubwo biragabanuka. Byamara kugabanuka bigatuma ihangiro umuganga aba afise ashobora kurishikako. Nk'ubu kuyu dufise ihangiro ryo kwicara, kandi turabona yuko azokwicara. Reka tubashimire. Nibaza ko yuko tuzokwama turiko turayaga naryahanga mu kigo Disasa nzo hari abana benshi, tuza gukurikirana turangene ko murabafasha mu bwo burwayi bwabo, ndetse no mu mihana muze mudutumeko kugira ngo tubashe kuza kuguma tuyaga, turaba n'ingene ibikorwa muriko murabikora mu mihana hanze y'ikigo Disara. Tubashimiye rwose ko mwemeye kutwakira no kuduha iki kiganiro. Murakoze namwe.